tiene un 20, me parece que es un 22% de proteína para los primeros 20 días. Y luego ya pasas a un pienso de mantenimiento. ¿Y qué hacéis con estos normalmente? ¿Los dejáis y ya...? Mañana a la mañana amanecerán. Ese ya te digo, ese tiene muchas posibilidades de sobrevivir. Ese, pese a que se haya mojado, tiene posibilidades. Ese otro... Sí. Ya le viene cortado, ¿no? Esto les hacen un tratamiento con láser. Si no, luego normalmente a los 15 días se lo cortamos aquí, pero cortárselo es mucho estrés, luego Mucho trabajo. Se puede- infectar. Desde que han inventado esto es una gran solución. Bien, es verdad que hay otros criadores que no les cortan el pico, pero a nosotros siempre nos ha dado problemas. Y en el tubo lleva un sensor de presión y si te pasas, la máquina se para automáticamente.